Okay, World Cup zong man ta, Spain in zo maw. Hina, kua teng Spain team, kua teng Argentina team ci comment ah na koih un la, a gualzote congratulation maw. Ina, tuni Kuku Sia Ni ong thudot pen dawng khawm ni maw. Numei hoih i cih cianga pen, pasal khat a cidam nang ai kia le i ama i nasepna limlima a relationship a khantoh semsem nanga a huh a panpih ai kia le a lampih mate ai kia le a zahtak numei pen numei hoih ong kici ong hi ding maw. Ina, tua dan numei hoih cih cianga pen pasal khat le khat in a lamet dan zong kibang lo. Pawlkhatte i lamet dan pen pawlkhatte i deih loh tawh kituak ding. Pawlkhatte leuleu i a lamet dan pen a dangte a di thupi lo leuleu maw. Ina a hiang ina a huampi a gen ni ci leng pen numei koici dante pen pasalte a dinga mihoih ong hi ding hiam cih leh a masa a pen ong muanhuai ding, trustworthy kici maw, tuate pen ong muanhuai mahmah ding. Hihte ina pen amau i kamciamte khawng zong kip mahmah, len kip, tua khit ciangin ah citak mahmah maw. A zomah pen communicative. Hih dan numeite ina pen amau a lungsim tawnga a omte pen hoihtaka suak taktak le i muanhuai tak le zahtakna tak tawh amau tuate pen ong hawmkhia maw. In tua khit ciangin ah tua dana a hopkhiat bek hi lo, a lawmpa ina a gen thute pen amau zong hoihtak ngaihsak ngiungeu ina, in bangci dia awlmawh tak le zahtakna tak tawh amau ngaihsak ngiungeu maw. A zomah bang hiam cih leh respectful. Amau pen i zahtak bang mahmah maw. Khatvei cianga pen i lawm kingaih kikal cih pen ai kia le nupa kikal cih pen opinion i ngaihsutna pen ong kibang tawntung lo. Boundaries i neih dan, goals i neih dan, tua ai kia le i innkuante i etnop dan ahi zonga maw, ei ai tuam tektek mah dia gen ni ci leng zong pen bangmah kibang ngei lo. A hiang ina tua a kibang lo kawmkal ah pen a pasal in a gen thu khat limlim pen aman zahtak bawl ngiat maw. A zomah bang hiam cih leh supportive. Ina tua dan numeite in pen i a lawmpa a ding ai tuama khantohna ahi phial zonga, a nih vua kikal khantohna ahi zonga, a career cina, a mailam ngimna, a mailama a tupna a ngimnate khempeuh ah pen panpih ngiat. Tua dan a nopsaknate bekah hi lo maw. In, a haksatna, in a gentheihnate ah zong tua dana a panpih numei ong hi ngiat ding maw. Tua ciah a zomah pen bang hiam cih leh kind and compassionate kici maw. Amau pen itna nei ngiat, lungduai ina, tua khit cianga i khat veivei cianga a hehsuak nangawn uh, i a hehsuak mahmah uh cianga maw, a cih vatvat uh sanga amau damdama ci ina a lawmpa i a perspective ai ki a opinion te pen, bangci dia telsiam sawm ngiat maw, tua mite in pen. Tua ciah a zomah bang hiam cih leh affectionate maw. Amau pen i dena, kind tawh tawmcik ong kilamdang pian maw. In hih affectionate pen itna lam ong hi zaw ding maw. Amau a itna uh pen lakkhia ngiat. In a partner te tungah i a lawm ngaihpa, a lawmpa tungah pen, nang pen amau i thupitna, ai kia le amau i manphatna pen kammal tawh ahi a, gamtatna tawh ahi zonga i lakkhia ngiat. Tua ciah amau i itna pen i hun piakna tawh ahi zonga, in amau i kisap dandana maw, a panpihna tawh ahi zonga, tua dana panpih ngiat maw, in lakkhia ngiat suak ve. Tua ciah a zomah bang hiam cih leh emotionally mature maw, amau pen in a lungsim ngaihsutna mahmah uh zong ong picing, tua dan numei hoihte pen maw. In khat veivei cianga kithukim tawntung lo ci ni maw. Tua dan a kithukim lohnate uh pen amau i picing taka len kip suak ve, heh ve va lo. In bangci dia khat bek a dia ngaihsun lo, angsung khual lo suak ve maw. In amau tua dante pen i hehgawh mangin ah, ama i khialh nading khawngah, ahi lo lo khawngah heisak cih dana koih vet lo. Ai kia le i eng bawl, ai kia le, zahpih bawl cih dan khawngah koih ngei lo. Tua khit cianga numei picingte in pen amau, pasalte in pen amau silent treatment cih pen zo vet lo e maw. Tua dana emotionally mature te na pen amau a lawmpate silent treatment pen pe ngei lo maw. Silent treatment cih cianga, a heh mahmah uh cianga, a hehna uh a gen ding kim lai-a pen hopih lo ziau, a hopih zonga dawng nuam lo, a hopih zonga bangmah i kuppih nuam lo cih dan pen silent treatment e maw. In tua khit tua dan a hih lo in ah, a yang in ah a khialhna amah le zong pai in ah va thum ngiat in, amau khialhna ahi lo, a lawmpate khialhna ahi a le zong amau maisak zo ngiat cih dan maw. In tua khit ciangin ah a khat leuleu ah pen independent, amaute pen i amau guak a ding zo, amau guak a ding zo cih ciang a lawmpate pen deih nawn lo, amau kisam lo, amau i huhna zong kisam lo cihna hi tuan lo maw. In ah pawlkhatte ah pen amau le amau a hih zawh dingte ah pen amau le amau hong ding zo, amau i lunglutna, amau i friendships, ahih kei leh a goals te pen a tawntung ah a lawmpate pen muang tawntung lo e. Ahi zongin ah hih dan ah amau independent cin amau bekbek i mun kipiapia cih dan zong hi tuan lo. A lawmpate, a lawmngaihte maw, in mun a piak kawmkal ah amau le amau zong muanhuai dia na om suak ve maw. In tua khit ciangin ah a tawpna bang hiam cih leh committed. Tua dan a numei hoih i cihte pen hong ki-ap ngiat suak ve. In amau i hun le amau i neihsate pen effort hong pia ngiat maw. In tua khit ciangin ah na relationship te uh pen, na kikal a na kizopna uh pen a khan semsem nang, a kiam loh nang a, a khan semsem nang amau hong lam toto, hong lam toto in tua dan a hong kalsuanpih ngiat maw. Hih dan a i numei ahi, hih dan numeite pen i pammaih mahmah maw. Tua dan numei na neih zenzen a leh khahsuah vet lo ding. A hiang i theih dingah bang hiam cih leh relationship khat, kizopna khat a cidam nang, sawtveipi a tai zawh nang, i tektung guai dongah a kip nang ah bang kisam hiam cih leh numei hoih bek ahi ding sangin ah numei le pasal a hoih khop ciangah bek a tua lampi ah tangtak a kitai thei. In ah khatvei ciangah haksa lo cihna hi lo maw. Khatvei ciangah haksa zel ding a hiang a nih vua a hoih tuak a, kisupport tuak a, i kitelsiam tuak a, kimaisak zel a a pai uh ciangah pen tua tengin ah kizopna hoih mahmah guan in ah, innkuan hoih mahmah guan in ah, tua khit ciang khat le khat kiho diamdiamna, kitelsiamna cih dan pen tuate in ah na relationship uh pen hong lamto ngiat ding maw. A tawpna penpen ah bang gen nuam ka hiam cih leh, in a good girlfriend in ah numei hoih, lawmnu hoih in ah pen a partner te uh pen itna a ngahna nga bawl nuam ngiat in zahtakna pia ngiat maw. Tua ciangin ah emotionally safe ci in ah i a omkhawm ahi zong, a omkhawm lo ahi zong ah a lawmpate pen lunghiangsak ngei vet lo maw. Lunghiangsak lo, tua khit ciangin ah tuate khempeuh pen amau a piak mah banga lamen, a lamet mah banga amau zong a lawmpate tungah pia mate. Tua dana i hih ciangah pen ki nupa kikal ahi zonga ki-it kingaihna kikal, ahih kei leh hihte pen numei le pasal kikal bek hi lo maw, innkuanpih sanggam u le naute tungah zong kizang thei lua maw. Tua dana i piak khop tuak ciang bekin ah hong nuam pan ding, ei bekbekin ngah sawm le hong nuam lo ding, ei bekbekin pia leng lah kigim dingin ah kilungduai lo ding mate. Tua hi ciangah hih teng gen nuam ing ei leh, lungdam.